Paikhiatna lian 35. Sabbath ngeinate. Moses in Israel mihonpi khempeuh khawmin amaute kiangah, hihte pen note hih ding Topa hong thupiak ahi hi. Ni guk sungin nasep kiman dinga, ahi hangin a ni sagih ni-in thupi a tawlngakna Sabbath siangtho Topa tungah na nei ding uh hi. Tua ni-in na khat peuhpeuh a sem peuhmah kithat ding hi. Sabbath ni-in na tenna khempeuh uh ah mei na cih kei ding uh hi, a ci hi. Topa tungah biakna. Moses in Israel mihonpite khempeuh tungah Topa hong thupiak hih bang ahi hi. Note in Topa tungah biakna na pia ding uh hi. A pia nuam peuhmah in Topa tungah biakna paipih un. Tuate in kham, ngun le sumngo, a dum a duksan, a ausan khaute le a kopin a kikhui puan hoihte, kelmul a kisansak tuutal vunte le savunte, singkha sing, meivak ading sathau, nilh sathau le a paknamtui dingin a namtuinate, siampi puan le awmdal ah bulh dingin onik suang le suang dangte ahi hi. Biakbuknate. Note lak panin siamna a nei mi peuhmah hong paisak unla, Topa thupiaksa khempeuh bawlsak un. Bawlsak un. Tua a bawl dingte pen biakbuk a puanbuk le a khuhna, a van khainate le a khuampekte, a zawlte, a khuampite, a bullengte, singkuang a zawlte tawh, hehpihna tokhom le kongkhak dalna puansabuai a zawlte le a nazatte khempeuh tawh, ompihna anlum, khuavak dingin meivak khuam zong a nazatte le a meivakte tawh, meivak dingin sathau, paknamtui biakna tau a zawlte tawh, nilh sathau le a namtui paknamtui le biakbuk kongah kongkhak ading puankhai, meihal biakna tau a sumngo, siklen a zawlte, a nazatte khempeuh, kuang le a ngakna tawh, buktuala a puankhaite, a khuampite le a bullente tawh, tual kongpi ading puankhai, biakbuk khetphimte le huang khetphimte le a khaute, siangtho muna zat dingin limtakin a kigan puante, amau siampi nasep nadingin siampi Aaron ading puan siangtho le ama tapate puante ahi hi, a ci hi. Mite in biakna hong paipih. Tua ciangin Israel mihonpi khempeuh Moses omna panin paikhia uh hi. Piaknopna lungsim a nei mi peuhmah hong paitawm uh a, kikhopna buk le a nasep nading khempeuh le puan siangthote a zat dingin Topa ading a piakte uh hong puak uh hi. Tua ahih ciangin numei pasal hong pai uh hi. Piaknopna lungsim a neite khempeuh in tukkilhte, bilbahte, mingelhna zungbuhte le banbulhte ahi kham tawh a kibawl na namkim hong paipih uh a, a milip in Topa tungah kham tawh piakna ap uh hi. A dum a dupsan a ausan khaute, puan hoih, kelmul a kisansak tuutal vunte, ahih kei leh savun hoihte ahi zongin a nei mi peuhmah in tuate hong paipih uh hi. Ngun ahi a, sumngo ahi zongin a pia thei peuhmah in Topa tungah tuate na paipih uh a, Topa tungah tua nate paipih uh a, nasep nadinga kimang thei ding sing khasing a nei mi peuhmah in zong hong paipih hi. A hih thei numei khempeuh in a khut uh tawh khau khui uh a, amau khuisa a dum a dupsan, a ausan khaute le a kopin a kikhui khaute hong paipih uh hi. Hih theih siamna a nei numei khempeuh in zong kelmul khui uh hi. Makaite in siampi puan le awmdal a bulh dingin onik suang le suang dangte, meivak ding, nilh sathau ding le paknamtui dingin a namtuinate le sathau hong paipih uh hi. Topa in Moses tungah a thupiaksa nasep nadingin na khat peuhpeuh a pia nuam numei pasal Israel mi khempeuh in ut thu a biakna in Topa tungah hong paipih uh hi. Bezalel le Oholiab a kisapna. Moses in Israel mite kiangah, thei un, Topa in a minin Judah minam Hur tapa Uri, Uri tapa Bezalel sam khin hi. Limhoihte a gel ding khamngun sumngo tawh na a bawl ding siamna nam khempeuh, nasep nading bulh ding suangsekna le singzem nasep a sem dingin amah in vangliatna, siamna, pilna, theihna le khutsiam nasep khempeuh tawh amah kidimsak hi. Topa in amah le Dan minam Ahisamak tapa Oholiab tungah midangte hilhsiamna pia khin hi. Amah in khutsiam nasep, gelsiam nasep, a dum a dupsan a ausan khaute le a kopin a kikhui puanzep siam nasep, siamgat siamna le gelsiam nasep ahi zongin nasep namkim a sem dingin amaute tungah siamna a guan hi. A lian 36. Bezalel le Oholiab le biakbuk lamna ah nasep khat peuhpeuh sep nading zia a thei dingin Topa in siamna le pilna a guan mi peuhmah in Topa thupiaksa khempeuh tawh kituakin sem ding uh hi, a ci hi. Mite in letsong tampi hong paipih. Moses in Bezalel le Oholiab le Topa in nasep siamna a guan mi nasem a pai dingin a ut mi peuhmah a sam hi. Israel mite in biakbuk sep nadingin ut thu a a piak uh nate a paipih khempeuh uh amaute in Moses tung panin a sang uh hi. Amaute in zingsang simin ut thu a piakna ama tungah paipih uh ahih manin biakbuk nasep a namkim a sem mi khempeuh amau nasep ciat panin hong pai uh a, Moses kiangah, Topa in eite sep dingin a hong sawl nasep nadingin a kicing ding zahvei mite in tampi hong paipih uh hi, a ci uh hi. Tua ahih ciangin Moses in thu pia-in giahphual khempeuh ah thu kizasak a, numei hitaleh pasal hitaleh kuamah in biakbuk adingin pia thuah nawn kei un, kici hi. Tua ahih ciangin a piak ding uh mite kiko hi. Bang hiam cihleh amau piaksa nate pen nasepna khempeuh hih nadingin kicing a valzaw lai hi. Hih a lian 36na hi maw, dinin gen kha kei leng kilawm. Lian 36. Bezalel le Oholiab le biakbuk lamna ah nasep khat peuhpeuh. Bang hiam cihleh kei bek ka sim ciang a liante lo ngei lo in sim a laimal teng sim ziauziau ka hih hang hi ei maw, hong theihsiam vua. Vanzom nei le valzaw lai hi. Biakbuk bawlna a neu 8. Nasem mite lak panin a hih thei mi khempeuh in puandal 10 tawh biakbuk bawl uh hi. Tuate pen a kopin a kikhui a kigan puan hoih le a dum a dupsan a ausan khaute tawh kibawlin hoihtakin a kibawl kherubte tawh zem uh hi. Tua puan a dungpi 42 a vaipi guk ciat hi a, a puan khempeuh kikim hi. Amaute in puandal ngate khat le khat khuaituahin puan a dang ngate zong khat le khat mah khuaituah uh hi. Amaute in a kikhuaituah masa puan a nawl nung pen nawl dungsuk ah khaudum tawh a bilvangte bawl uh a, tua mah bangin a kikhuaituah nihna puan a nawl nung pen nawl dungsuk ah zong tuate mah a bawl uh hi. Amaute in puan khat tungah bilvang 50 bawlin a kikhuaituah a nihna puan nawl ah bilvang 50 mah bawl uh a, a bilvangte khat le khat kitang hi. Amaute in khamkilhna 50 bawlin tua kilhnate tawh a puan khat le khat kimatsak uh hi. Tua hi ciangin biakbuk puanbup khat a suak hi. Amaute in biakbuk a tung khuh nadingin kelmul tawh puan dal 11 a bawl uh hi. Tua puante a dungpi 45, a vaipi guk ciat hi a, tua puan 11te kikim hi. Amaute in puan dal ngate khat le khat khuaituahin a puan dang gukte zong khat le khat mah a khuaituah uh hi. Amaute in a kikhuaituah puan khat a nawl nung pen nawl ah a bilvang 50 bawlin puan dal a zom nawl ah a bilvang 50 mah a bawl uh hi. Tuate bup khat a suah theih nading puanbuk a kimatsak dingin amaute in kilhna 50 sumngo tawh a bawl uh hi. Amaute in puanbuk adingin a kisansak tuutal vunte le kelvunte tawh khuhna khat a bawl uh hi. Tua ciangin amaute in biakbuk adingin singkha sing tawh a poto khawm ding khuampekte a bawl uh hi. A khuampekte khat a tunpi 15 hi a, a vaipi nih le letmat thum ciat ahi hi. A bulh nadingin khuampek khat in zang nih ciat nei a, amaute in biakbuk khuam khempeuh adingin a bawl uh hi. Amaute in biakbuk adingin khuampekte hih bangin bawl uh hi. Leitaw lampang adingin khuam 20, a khuampek 20te bulah bullen 40 ngun tawh, a zang nihte adingin khuampek khat bulah bullen nih le a khuampek dang khat bulah a zang nihte adingin bullen nih mah a bawl uh hi. Biakbuk a pang nihna lam leilu lampang adingin amaute in khampek 20 le ngun tawh a kibawl a bullen 40, khuampek khat bulah bullen nih, a dang khuampek khat bulah bullen nih mah a bawl uh hi. Nitumna lam biakbuk nunglam adingin amaute in khuampek guk a bawl uh hi. Biakbuk nunglam kiute adingin a khuampek nih zong a bawl uh hi. Tuate a bul lamah kikaka ahih hangin a kual masa ah a dawn kimat hi. A kiu nihte adingin tua bangin nih a bawl uh hi. Ngun tawh kibawl amau bullente tawh khuampek giat om hi. Bullen 16 om a, khuampek khat bulah bullen nih ciat a om hi. Amaute in singkha singzawl biakbuk pang khat a khuampekte adingin nga, biakbuk a pang langkhat a khuampekte adingin zawl nga, nitumna lam biakbuk nung lampang a khuampekte adingin zawl nga mah a bawl uh hi. A khuampekte kim ciangtakah mong khat panin mong khat dongin a zawl laita paisuaksak uh hi. Amaute in kham tawh khuampekte zutin zawlte a len dingin kham tawh a kualte bawl uh a, kham tawh a zawlte a zut uh hi. Amaute in a dum, a dupsan, a ausan khaute le a kopin a kikhui, a kigan puan hoih tawh dalna puan a bawl dalna puan a bawl uh hi. Hoihtakin a kibawl kherubte tawh amaute in tua dalna puan a zem uh hi. Tua puan adingin amaute in singkha khuampi li bawl uh a, kham tawh tua khuampite a zut uh hi. A vankhainate pen kham hi a, tua khamte adingin ngun bullen li a sung uh hi. Amaute in puanbuk kongkhak adingin a dum a duk san-au sankhaute le phim tawh kikhui-in a kizem, a kopin a kikhui a kigan puan hoih tawh kong puankhai khat le a khuampi ngate, a vankhainate uh a bawl uh hi. Amaute in tuate luzepnate kham tawh zutin a kaknate kham hi a, ahi hangin a bullen ngate pen sumngo ahi hi. Singkuang bawlna. Singkuang bawlna a lian 37. Bezalel in singkha sing tawh singkuang bawl a, a dung pi 3 le letmat 9, a vai pi 2 le letmat 3, a sanna pi 2 le letmat 3 mah ahi hi. Kham citak tawh a sung le a pua zutin a kimkot ah kham geihual khat a bawl hi. A kiu lite adingin kham kual li a pang khat ah kual nih a pang lang khat adingin kual nih mah a sung hi. Singkha singzawlte zong bawl a, kham tawh tuate zutin singkuang puak nadingin singkuang panga kualte sungah a zawlte a khum hi. Kham citak tawh hehpihna tokhom khat bawl a, a dung pi 3 le letmat 9, a vai pi 2 le letmat 3 ahi hi. Amah in sek tawh a kisek kham tawh kherub nih hehpihna tokhom mong tuakah a bawl hi. Kherub khat mong khat ah, kherub khat a mong lang khat ah om a, a mong nihte ah hehpihna tokhom tawh sa khatin kherubte a bawl hi. Kherubte in a khate uh tua tokhom tungah zalin amaute khate tawh hehpihna tokhom limsun uh a, amaute khat le khat kimaingat uh hi. Hehpihna tokhom lamah kherubte mai a nga hi. Sabuai bawlna. Amah in singkha sing tawh sabuai zong bawl a, a dung pi 3, a vai pi 1 le a lang, a sanna pi 2 le letmat 3 ahi hi. Kham citak tawh zut a, a kimkot ah kham tawh a geihual khat a bawl hi. Khutpek cia a pha zawl khat a kimkot ah bawl a, a zawl kimkot ah kham geihual khat a bawl hi. Tua sabuai adingin kham kual li sungin a kiu li a khe lite ah a kualte a gak hi. Sabuai puak nading zawlte a len dingin a zawl gei ah a kualte om hi. Sabuai puak nadingin singkha sing zawlte bawl a, kham tawh tuate a zut hi. Amah in sabuai tunga om ding beel le kuangte, paknamtui adingin kuangdaite le pakante, tui buah nadingin kuang ukte le thawl gongbakte kham citak tawh a bawl hi. Kham citak tawh a bawl hi. Meivak khuam bawlna. Amah in kham citak tawh meivak khuam zong a bawl hi. Meivak khuam a bul le a kungte pen a kiseknate tawh kibawl hi. A haite, a nunte le a pakte meivak khuam tawh sa khat ahi hi. A pangte panin hiang 6 mengkhia a, a pang khat ah meivak khuam hiang thum omin, a pang lang khat ah meivak khuam hiang thum mah a om hi. Hiang khat tungah a nun le a pak a om almond gah tawh a kibang hai thum le a dang hiang khat ciat tungah a nun le a pak a om almond gah tawh a kibang hai thum mah kibawl hi. Tua ahih ciangin meivak khuam panin a hiang Meivak khuam panin a hiang gukte a mengkhia ahi hi. A meivak khuam tung mahmah ah a nun le a pak tawh a om almond gah bangin a kibawl hai li omin, meivak khuam panin hiang guk a kopte bulah tua tawh sa khat ahi nun khat om hi. Amau nunte le a hiangte pen tua tawh sa khat hi a, a buppi in kham citak a kisek sa khat ahi hi. A meivak sagihte le a taitehte le a kuangte kham citak a bawl ahi hi. Amah in kham citak tawi 21 a gik tawh tua meivak khuam le a nazatte khempeuh a bawl hi. Paknamtui biakna tau bawlna. Amah in singkha sing tawh paknamtui biakna tau bawl a, a dungpi khat le a lang, a vaipi khat le a lang mah ahi hi. Tua pen a ning kikim a, a sanna pi 3 hi a, a kite pen tua biakna tau tawh sa khat ahi hi. Amah in a tungzang, a kimkot, a pangte le a kite kham citak tawh a zut hi. A kimkot ah kham geihual khat le a puak nading zawlte a len dingin a pangtuak a geihual nuai tak ah kham kual nih a bawl hi. Amah in singkha sing le a zawlte bawlin kham tawh tuate a zut hi. Nilhsa thau le paknamtui bawlna. Amah in paknamtui bawlte gawm bangin a siangtho nilhsa thau le a siangtho a namtui paknamtui zong a bawl hi. Meihal biakna tau bawlna a lian 38. Amah in meihal biakna tau zong singkha sing tawh bawl a, a dung pi 7 le a lang, a vai pi 7 le a lang mah ahi hi. A ning kikim a, a sanna pi 4 le a lang ahi hi. Amah in tua tau a dingin a kiu lite ah a kite a bawl hi. A kite a tau tawh sa khat hi a, sumngo tawh a zut hi. Biakna tau na zat khempeuh, belte, kawbiate, kuangte, sikkate le vutluanna pekte a bawl hi. A na zat khempeuh sumngo tawh a bawl hi. Biakna tau a dingin a zawl nuai-ah a kim ciang a ban suk vang simsiam sumngo siklen khat a bawl hi. A zawlte a len dingin sumngo siklen kiu lite tung a ding a kual li a sung hi. Singkha sing tawh a zawlte bawl a, sumngo tawh tuate a zut hi. A puak nadingin biakna tau pangte a om a kualte sungah a zawlte khum a, singpekte tawh biakna tau a kuakin a bawl hi. Kisilna kuang bawlna. Amah in kikhopna buk kongkhakah na a sem numeite limlangte panin sumngo tawh kisilna kuang le a ngakna a bawl hi. Biakbuk tual. Amah in buktual a bawl hi. Leitaw lampang buktual a puan kikhaite pen a kop in a kikhuai a kigan puan hoih hi a, pi 100 le pi 50 a sau hi. A khuampite 20 hi a, a bullente zong 20 mah ahi hi. Sumngo tawh kibawl a, ahi hangin a van khainate le a gaknate ngun ahi hi. Leilu lampang a ding zong tua bangmah ahi hi. Nitumna lampang a dingin puan kikhai sukte pi 70 le pi 5 hi a, a khuampite 10 hi-in a bullente 10 mah hi a, a van khainate le a gaknate ngun ahi hi. A mailam nisuahna lam a dingin pi 70 le pi 5 mah ahi hi. Kongpi pang khat ading puan kikhaisukte pen pi 22 le a lang hi a, khuampi thum le bullen thum mah, thum tawh ahi hi. A pang langkhat ading zong tua bangmah ahi hi. Buktual kongpi hih lam le hua lamah khuampi thum le bullen thum tawh a puan khaisukte pi 22 le a lang ahi hi. Buktual kimkot a puan kikhaisukte khempeuh pen a kopin kikhui a kigan puan hoih ahi hi. Khuampite ading a bullente pen sumngo hi a, ahi hangin a vankhainate le a gaknate ngun ahi hi. A khuam luzepnate a kizunna zong ngun hi a, buktual a khuamte khempeuh ngun a kibawl gakna tawh kigak hi. Buktual kongpi puankhai pen a dum a dup san-au sankhaute le a kopin a kikhui a kigan puan hoihte phim tawh kikhui-in a kizem ahi hi. Buktual a kikhaisukte tawh kizui-in pi 30 sau-in a veilam pi 7 le a lang sang hi. A khuampite li hi a, a bullen lite sumngo hi a, a vankhainate ngun hi a, a khuam luzepnate le a gaknate a kizutna ngun mah ahi hi. Biakbuk le buktual kimkot ading khetphimte khempeuh sumngo ahi hi. Biakbuk sikna zatte. Hihte pen siampi Aaron tapa Ithamar vaihawmna nuai-ah Levi mite sep ding Topa omna ahi biakbuk adingin Moses thupiakna tawh a kisim van malte ahi hi. Judah minam Hur tapa ahi Uri tapa Bezalel in Topa in Moses a thupiak khempeuh a bawl hi. A khutsiam, a gelsiam, a dum a dup san-au sankhaute le a kopin a kikhui a kigan puan hoihte a zem Dan minam Ahimasak tapa Oholiab in zong amah a huh hi. Nasep nading a kizang kham khempeuh biakbuk lamna a a kizang a kipia khamte biakinn sekel in talent 29 le sekel 730 ahi hi. Khat veng sim lai ning, nasep nadinga a kizang kham khempeuh biakbuk lamna a a kizang a kipia khamte biakinn sekel in talent 29 le sekel 730 ahi hi. Misimna sungah a kihel mihonte tung panin a kingah ngunte biakinn sekel in talent 100 le sekel 1775 ahi hi. Mi khat ciangin beka khat biakinn sekel in sekel lang pai pia a, a pia mi kum 20 a pha panin a tungsiah mi kisimna a a kisim peuhmah 603,550 ahi hi. Ngun talent 100-te pen biakbuk khuam bullente le dalna puan khuam bullente dingin sun ding ahi hi. Talent 100-te bullen 100, bullen khat ciangin talent 1 ahi hi. Amah in sekel 1775 pen khuampi tungah van khai nadingin bawl a, a khuam luzepnate zutin tuate a ding gakna a bawl hi. A kipia sumngo khempeuh talent 70 le sekel 2400 ahi hi. Amah in tua tawh kikhopna buk kongkhakte a dingin khuam bullente, sumngo biakna tau le a sumngo siklen le biakna tau nazat khempeuh, buktual kimkot a khuam bullente, buktual kongpi khuam bullente, biakbuk khetphimte khempeuh le buktual kimkot a khetphim khempeuh a bawl hi. Siampite puan bawlna a lian 39. Topa in Moses a thupiaksa bangin siangtho munah nasep nadingin amaute in a dum a dup san-au sankhaute tawh limtakin a kigan puan a bawl uh hi. Amaute in Aaron a dingin biakna puan siangtho a bawl uh hi. Amaute in siampi puan pen kham, a dum a dup san-au san tumul khaute le a kopin a kikhui a kigan puan hoihte tawh a bawl uh hi. Hoihtakin a kigel a dum a dup san-au san tumul khaute le a kopin a kikhui a kigan puan hoihte a zat dingin khampek kisekin khau-in kizen hi. Amaute in siampi puan adingin liangkaih puan bawl uh a, a mong nih tegel ah zom uh hi. Topa in Moses a thupiaksa bangin amah a gak dingin hoihtakin a kigan tua tunga puan om pen kham a dum a dup san-au san tumul khaute le a kopin a kikhui a kigan puan hoihte tawh kibawlin a nate le a sepna zia a kibang ahi hi. Israel tapate a phazah tawh kizui-in onik suangte kitat a, kham tawh a kizepna sungah a minte kigelhin min gelh siamte gelh bangin kibawl hi. Topa in Moses a thupiaksa bangin Israel tapate phawkna suang dingin siampi puan liangkaih puan tungah a bulh uh hi. Amaute in kham a dum a dup san-au san tumul khaute le a kopin a kikhui a kigan puan hoihte tawh siampi puan a kibawl puan bangin hoihtakin awmdal a bawl uh hi. Tua awmdal a ning kikim a thuap nihin kibawl a, a kikhep ciangin a dung letmat 9, a vai letmat 9 mah a pha hi. Amaute in tua sungah suanggual li bulh uh a, sardis suang, topas suang le karbankal suang gual khat pen a gual masa ahi hi. A gual nihna ah emerald suang, sapphire suang le diamond suang ahi hi. A gual thumna ah jacinth suang, agate suang le amethyst suang ahi hi. A gual lina ah beryl suang, onyx suang le jasper suang ahi hi. Kham tawh zepna sungah tua suangte khempeuh kikoih hi. Israel tapate a phazah tawh kituakin amaute min a kigelhna suang 12 om hi. Tua min gelhnate pen minam 12 a huamin a kigelh ahi hi. Amaute in awmdal tungah khau tawh a kibang a kihual kham citak khainiang a bawl uh hi. Kham tawh a kibawl zepna nih le khamkual nih bawl uh hi. Awmdal mong nihte ah khamkual nihte a koih uh hi. Amaute in awmdal mongte ah a om kual nihte pen kham khau nihte tawh a khih uh hi. Amaute in zepna nihte tungah khau mong nihte zom uh a, tua bangin amaute in siampi puan liangkaih puan tunga mailamah a bulh uh hi. Siampi puan liangkaih puan tunga mailamah a bulh uh hi. Tua ciangin amaute in khamkual nih bawl uh a, siampi puan tawh a kizom a sunglam nawl awmdal mong nihte ah a bulh uh hi. Amaute in khamkual nih bawl uh a, siampi puan liangkaih puan nihte nuai a mailam hoihtakin a kigan siampi puante puan khau a kizopna tungtakah a bulh uh hi. Topa in Moses a thupiaksa bangin hoihtakin a kigan siampi puan khau tungah a om theih nading le siampi puan tung panin awmdal a kol theih loh nadingin amaute in siampi puan kualte ah khau dum khatin a kualte tawh awmdal a gak uh hi. Amaute in khau dum bek tawh a kigan siampi puan tualpi zong a bawl uh hi. A kikek loh nadingin puan tualpi ngawng pen puan ngawng vang bangin a ngawng kimkot ah a zimna om hi. Puan tualpi mongte ah amaute in a dum a dup san-au san tumul khaute le a kopin a kikhui a kigan puan hoih tawh mangkawl singgahte a bawl uh hi. Topa in Moses a thupiaksa bangin amaute in kham citak siklongte zong bawl uh a, puan tualpi mong kimkot tunga mangkawl singgahte kikalah siklongte a koih uh hi. Biak nasep nadinga puan tualpi mong kimkot tungah siklong khat, mangkawl singgah khat, siklong khat, mangkawl singgah khat cih bangin kihelh hi. Tua bangin Moses a thupiaksa bangin amaute in Aaron le a tapate adingin khau hoih tawh a kigan puantung silhte le khau hoih tawh a kigan dialpi le khau hoih tawh a kigan lukhute a kopin a kikhui a kigan puan hoihte tawh a kibawl pheituam hoihte le a kopin a kikhui a kigan puan hoihte tawh a kibawl puan kawnggak le phim tawh kikhui-in a kizem a dum a dupsan a ausan tumul puante zong a bawl uh hi. Amaute in kham citak tawh a siangtho kizepna pek khat bawl uh a, min gelhna a kibawl mah bangin tua tungah thu gelhin Topa tungah siangtho ci uh hi. Topa in Moses a thupiaksa bangin amaute in a tunga dialpi tungah a gak dingin tua tungah khaudum khat a vawh uh hi. Biakbuknate kim. Tua bangin kikhopna buk ahi biakbuk nasep khempeuh kiman hi. Topa in Moses a thupiaksa khempeuh bangin Israel mite in sem khin uh hi. Tua ahih ciangin amaute man khin uh hi. Amaute in biakbuk a puanbuk le a nazat khempeuh, a van khainate, khuampekte, a zawlte, a khuampite le a bullente a kisansak tutal vunte le savun dangte tawh a kibawl khuhna le kong, puankhai dalna puan, thuciamna singkuang a zawlte le hehpihna tokhom tawh sabuaite, a nazat khempeuh le ompihna anlum, kham citak meivak khuam le meivak a kibulhsa tawh a meivakte le a nazatte khempeuh le meivak ading sathau, kham biakna tau, nilh sathau le a namtui, pak namtui le puanbuk kongkhak ading kong, puankhai, sumngo biakna tau le a sumngo siklen a zawlte le a nazat khempeuh, kisilhna kuang le a ngakna buktual a puan kikhaite, a khuampite, a bullente le buktual kongpi ading kong, puankhai a khaute le a khetphimte le kikhopna buk ahi biakbuk nasepna ah a nazat khempeuh siampi nasep nadingin siangtho mun a zat ding hoihtakin a kibawl puante, siampi Aaron ading biakna puan siangthote le ama tapate puante Moses kiangah a paipih uh hi. Topa in Moses a thupiaksa khempeuh tawh kituakin Israel mite in nasep khempeuh hih uh hi. Moses in nasep khempeuh vel a, amaute in Topa thupiaksa bangin a bawl khitna a mu hi. Tua ciangin Moses in amaute thupha a pia hi. Biakbuk dinsakna le apna. A lian 40. Topa in Moses kiangah, kha masa a ni masa ni-in nangmah in kikhopna buk ahi biakbuk na lam ding hi. Tua buk sungah thuciamna singkuang na koih ding a, dalna puan tawh singkuang na dal ding hi. Tua ciangin sabuai tumpihin a om ding bangin na koih ding hi. Meivak khuam zong tumpihin a meivakte na bulh ding hi. Thuciamna singkuang mai-ah paknamtui hal nadingin kham biakna tau na koih ding a, biakbuk kongkhak dingin kongpuan khai na khai ding hi. Kikhopna buk ahi biakbuk kongkhak mai-ah meihal biakna tau koihin, kikhopna buk le biakna tau kikalah kisilhna kuang na koih ding a, a sungah tui zong na koih ding hi. A kimkotah buktual na bawl ding a, buktual kongpi dingin kongpuan khai na khaito ding hi. Tua ciangin sathau la-in biakbuk le a sunga om khempeuh na nuh ding a, biakbuk le a inn sung van khempeuh na ap ding hi. Tua ciangin a siangtho biakna van a suak ding hi. Nangmah in meihal biakna tau le a nazat khempeuh zong sathau nuhin biakna tau na ap ding a, tua biakna tau a siangtho pen hi ding hi. Kisilhna kuang le a ngakna zong sathau nuhin na ap ding hi. Tua ciangin kikhopna buk kongkhak ah Aaron le ama tapate paipih in tui tawh amaute na sil ding a, amah in keima tungah siampina sep theih nadingin Puan siangthote Aaron sulhsakin amah sathau nilhin na ap ding hi. Tua ciangin ama tapate zong paipih in puantung silhte na silhsak dinga, amaute in keima tungah siampihna a sep theih nadingun amaute pa sathau na nilh bangin amaute zong sathau na nilh ding hi. Amau sathau kinilhna in amau khang tawntungin siampi hi paisuaksak ding hi, a ci hi. Moses in zong Topa in ama thupiaksa khempeuh tawh kituakin a hih hi. A kum nihna a kha masa, a ni masa ni-in biakbuk kilam hi. Moses in biakbuk lam hi. Amah in a bullente koihin a khuampekte phuta a zawlte khumin a khuampite a phut hi. Biakbuk tungah a tungkhuhna zala Topa in Moses a thupiaksa bangin puanbuk a tung a khuh hi. Topa in Moses a thupiaksa bangin amah in thuciamna suangpek la-in singkuang sungah koih a, singkuang tungah a zawlte koihin singkuang tungsanah hehpihna tokhom a nga hi. Biakbuk sungah singkuang paipihin kongpuan khaidalna puan khai a, thuciamna singkuang a dal hi. Topa in Moses a thupiaksa bangin amah in biakbuk leilu lampang dalna puan pualam kikhopna buk sungah sabuai koih a, Topa mai tua sabuai tungah a om ding bangin anlum a koih hi. Topa in Moses a thupiaksa bangin amah in biakbuk leitaw lampang sabuai tawh a kigal sai-in kikhopna buk sungah meivak khuam koih a, Topa mai-ah meivakte a koih hi. Topa in Moses a thupiaksa bangin amah in kikhopna buk sung dalna puan mai-ah kham biakna tau koih hi, koih a, tua tungah namtui pak namtui a hal hi. Amah in biakbuk kongkhak ding kongpuan khai a mun dingah a khai hi. Topa in Moses a thupiaksa bangin amah in kikhopna buk ahi biakbuk kongkhak le meihal biakna tau koih a, tua tungah meihal biakna le an tawh biakna a pia hi. Kikhopna buk le biakna tau kikalah kisilna kuang koih a, tua sungah kisil nading tui zong a koih hi. Moses le Aaron le a tapate in amau khut le a khete uh tua tui tawh a sil uh hi. Topa in Moses thupiaksa bangin kikhopna bukah amaute a pai ciang le biakna tau nai-ah a pai uh ciangin amaute kisil uh hi. Amah in biakbuk le biakna tau kimah a buktual bawl a, buktual kongpi kongpuan khai a khai hi. Tua ciangin Moses in a nasep a manta hi. Biakbuk tungah mei, tua ciangin mei in kikhopna buk tuama, a biakbuk tuama, sorry, tua ciangin mei in kikhopna buk tuama, biakbuk sungah Topa minthanna vang a dim hi. Tua ahih manin kikhopna buk sungah Moses tum thei lo hi. A khualzin sung tawntung uh biakbuk tung panin mei a kilakkhiat toh peuhmah ciangin Israel mite mailam nawtin pai uh a, ahi hangin mei a kilakkhiat kei leh a kilakkhiat ni mateng amaute paikhia lo uh hi. Bang hiam cihleh a khualzin sung tawntung uh Israel mi khempeuh muhna ah biakbuk tungah sunin Topa mei om a, zanin mei a om hi. Wow, paikhiatna manta. A ngei Topa thupha. Kik ciang Siampi Laibu sung panta ding maw, Leviticus. Sun pha.